Beginilah suara burung kasuari. Terdengar aneh bukan? Seperti terdengar meraung-raung. Kemudian, tahukah kamu ada burung yang bersuara terkeras di dunia? Burung white bell bird namanya. Suara burung ini bisa terdengar hingga bermil-mil di hutan dan pegunungan Amazon. Berdasarkan hasil penelitian sejumlah ahli, diperkirakan kekuatan suara yang dikeluarkan mencapai 125 desibel. Dengan suara seperti ini, kekerasan suaranya melebihi suara sirine mobil polisi dan setara suara mesin jet pesawat. Sangat berisik bukan?